Nuiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnungiaq kingullerpaarpaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa kingullermik Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 3500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkunanngalu makitaasoq tassaavoq Lars-Erik Lynge Sisimiuninngaanniit, pilluarit. Tassa ullumikkut ingerlariaasissarput allaanerulaartussaavoq. Ilisaritisartoqateqartussaavagut ilaatigut aamma tamaani. Kisianni pisarnitsitut issiaqatissannik pulaartoqartussaavugut. Taassumalu saniatigut nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Kisianni tassa 17.17-imut SMS-ernerit aamma ingerlattussaavagut, unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkuli tikippallaartinnagit unnummut illoqarfik Karsi Bingorfigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Tasiilamiippugut, ullumikkummi tassa sumiissuugut. Imaluunniit una sussa, una unitsiinnariarlugu. Ullumikkut naggataaratta immaqa apeqqutaatinngiinnarutsigu illoqarfimmi sumiinnerluta. Ilumut, tassa sumigiugaluarluunniit massakkut Karsi Bingop assitaata ataanut telefonnormut allassinnaavat, sumigiugaluarluunniit unnugu Karsi Bingomut peqataasinnaavutit. Tassa normut siallaqattaarsuarniarsigit. Tassa oqarnittut 17.17-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalievipput, peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 17.17-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Ja, uani takutitassiami allaqqagaluarpoq eqqugassat 6000 kronisut, 4000, 8000, qanormaa? 4000, 6000, 10.000, taamatut allaqqagaluarput. Kisianni massakkut tamarmik marloriaatinngornikuupput. Ja, ullumikkut naggataaqqinnaami maani sulivugut. Kasper illit sivisoorujussuarmik maaniinngikkaluarputit kisianni qanoq ippa tamaani suleqataalluni? Tassa nuanneqaaq, siullermik qujarusuppunga periarfissamut. Piffissaq sukkaqaaq, sukkanaqaaq. Aamma nipilersortunut qujarusuppunga. Aamma tamanna suleqataasunut KNR-imullu. Mali illit aallaqqaataani tamaat peqataaffiginikuugat. Qanoq ippa tamaani sulilluni? Ja, uerinarpoq. Mamakkaluaanalaarpoq. Qujanarujussuarlu misilitarpassuugut. Nipilersoqatigut, nipilersoqatikugut. Nipilersoqatigisartagarpassuugut, ilikkagarpassuugullu. Ja. Pisorpassuillu illarnartullu nuannertullu. Suu. Uwe illimmi, illit aamma aallaqqaataaniilli peqataavutit. Nipilersortartorpassuit assigiinngitsut sungiusaqatigalugillu tamaanilu nipilersoqatigisarnikuuasi. Qanoq ippa? Ja, siullermik eqqaasinnaavakka, soorlu sulinitsinni taamatut aqqusaakkagut nipilersortartorparparparujussuit nuannarisagut appeqatiginikuullugu tulluusimaarnartupilussuuvoq. Aappaattut aamma ilissi KNR iluani unnugiumut sulisut tamatta suleqatigiinnikuunerput taanna puiuginaatsissaqaaq assut. Aamma maqaasinassaqaasi tamassi tamannguassi. Qujanarlu. Kisianni illimmi qanoq innikuua tamaani sulinerit? Illit ila siusissorujussuukkit tamaani KNR-imi suleqataasalerputit. Unnugiami suleqataanikuunerit qanoq ippa? Siornatigut arpattuinnaasaraluara massakkut nipilersortuulluni nuannertorujuuvoq. Inuit ullamaasa peqatigisussaallugit nuannertarpoq. Taavalu guitarertugut taarsereeraluartugut nuannersuinnaasarmata qujanarpoq. Taava eqqaarusuppara unnugiaq aallartikkatsigu ataasiinnarmik pattangagaqaraluarpunga massakkut. Ilaannannguit nassarpakka. Qassiuppa massakkut maaniittuutitit? Immaqa 16. Issa. Aap, unnummut pulaartussagut allarluinnarnik oqaluuserisaqartussaapput. Qatanngutigiipput kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq inuusuttuaraasorlu TV-kkut takunikuuarput inuusuttorsiutiliortutut. 2017-imilu aamma aallakaatitassiami Asilipimi aallakaatitsisooqataalluni. Ullumikkut aappiliortartuuvoq mobilinut. Aappinillu arlalinnik suliaqarluni. Tassaavorlu Jens Jakob Lennert Sandgreen. Unnummut naggataamik unnugialerutta aalajangersimasumik sammisaqalinngilagut. Pulaartussallu aappaa nunatsinni ilisimaneqalaartorujussuuvoq. Ulluinnarni Senior WOWOW-imi aallakaatitassiortuuvoq. Ilisimaneqaatiginerpaasaalu tassaavoq Hinnarik. Pulaartussallu siulleq qatanngutigalugu. Tikilluaqqusiuk Angaju Lennert Sandgreen. JJ aamma Angaju tikilluakuttooritsi. Qujanaq. Tamassi ilisarisimaneqartorujussuureerassi uanga annerusumik qanoq ilisarisimaneqaatisittaajussanngilakka. Kisianni JJ illit Angaju qanoq ilisaritsissagaluarpiuk? Aallaqaalu oqarsinnaavunga tassa Angajoqqaavut silattoqattalu oqaarfigisarnikuuaatigut qatanngutigiittuugut. Tassa taanna tunngaviginikuuarput. Angaju ilisaritissasuugukku. Angaju Uskimi folkeskolernikuuvoq. Immaqa Uskimi angusaa malunnarnerpaaq Nuuk Kommuniat titartaanermut unammisitsigami imaattoq. Asoqorterinaveersaarnissamut. Taanngilaq titartagaa kusanarnerpaajugami ajugaanikuuvoq. Massakkut anaanatta maveertarfiata eqqaani nivinnguaq. Taava kingulleq eqqaasinnaavara Angaju timersortarnikuuvoq. Badmintoneriarnikuugaluarpoq. Uanga ukiut arfinillit håndboldertarnikuugama aamma Angaju håndbolderiarnikuugaluarpoq. Angaju. Angaju illit. JJ qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Jens Jakob tassa nukamik taasarpara. Nukaartorparput qaniginerusagut ilaqutariinnut qanigisatsinnilu. Nuka sulillaqqittorujussuuvoq, tassa sulisorujussuusarpoq. Mikisuaraalluta tassa immaqa ilisarnaatigivaa suliaqarusuttuunini. Aamma pikkorissorujussuuvoq, namminersullaqqittorujussuuvoq. Qatanngutitut immitsinnut sanilerittorujussuunikuuvoq, meeraanitsinni tassa peroriartornerput tamaat. Immaqa inuusuttuaraanngornissap tungaanut. Kørekortitarnissap tungaanut. Tamatta kørekorteqaleratta biilillu ataasiinnaalluta tassani avissaappajaarnikuuvugut. Aamma immaqa isumaqatigiissutigisinnaavarput. Kørekort marluk biili ataatsip. Nukagalu assigiinngitsorujussuuvugut, kisianni aamma assigiinngitsorujussuulluta. Immaqa tamatta nuannerpunga. Arnaatimut nuannarisorujussuuvoq. Arnaatip uanga nuannarisorujussuuvoq. Nuannertorujussuuvoq. Kisianni tassa qatanngutigiippugut, angajoqqaavut assigiipput. Oqartarput. Aap. Illit taanna qatanngutigaarpugut allanik aamma. Aap. Kisianni taakku maaniinngillat. Illit qatanngutigiinnersi apeqqusertarpat? Sooruna? Imaattoq. Meeraallunga immaqa kisimiillunga filmeqarnermut ilaat filmimik isiginnaarama. Tassani filmi atia eqqaamanngilara, kisianni eqqaamaqqinnaarpara inuit klonerneqartartut. Taava taanna inuttaasoq kingorna paasileramiuk klonigaasimallugu. Paasileramiuk isiat iluani markeringeqaraangamik tassa klonigaasartut. Filmi taanna aamma ingerlaannaq uanga tarrarsoriartorpunga klonigaanersunga misilikkiartorlugu. Pissutsigalugu uanga qaamanerulaarama angajat taarnerulaarami. Umigissaarpoq uanga umerloruloorpunga. 14-inik ukioqarlunga misilittartarnikuuara, suli misilittarpara. Kisianni anaanarput ornippara, oqarfigaara: Anaana, klonigaavunga. Taava anaana igaffimmeeruttorluni tupappoq. Naamik, nuka, klonigaanngilatit. Ajunngilaq, imaat, ernersiaavunngila? Nuka, naamik, erneraatsigit. Taava oqarfigaara, imaat, eqqisserujussuaqqagama soorlu suna tamaat inissittoq. Taava oqarfigaara, ajunngilaq, piareeruit oqaannarumaarputit. Taava ukiorpaaluit ingerlapput eqqissinikuullunga, tassa klonigaavunga. Taava najarput angajuminngaanniit ukiut 12-inik nukarliuvoq, uanninngaanniit ukiut 10-inik nukarliulluni. Taava inunngormat ilaavugut, taava isigilerlugu. Wow. Uangangangaarami soorlu. Kiinaa qaamanera. Taava eqqarsalerlunga. Aa. Unaana klonigaq. Naa, suliunni. Immaqa ukiut pingasut taamatut imminut oqarfigisarnikuuvunga. Kisianni soorlu. Asuli. Aa. Torrak kisianni oqaluttuaq. Ja. Ja. Marloriarlunga eqqissivunga. Aa. Naa, pingajoqarumaarpa, hej. Tamattami allamik ingerlanngilagut. Aa. Ja, Angaju, illit aavariarnerit siullerpaaq immikkut ittumik oqaluttuassartaqartippat. Ja, aavariarnera, ima pernaqqaarnera, aa, pernarnera. Aa. Itinnerani 2009, tassa ukiut qulingiluat matuma siorna tuttunniarpunga, maani Nuussuup Atuarfiani atuartut ilagalugit nukappiaraannaat, marlunnik arnanik ilinniartitsisoqarmata angutitaliuppaannga. Naak vikariinnaagaluartunga. Kisianni tassa angutitariaminnga aavariaqatigivakka unnuk siulleq. Itinnerani tammaarsimaartarfiup qulinnguaniippoq ungasinngitsumi taserujussuaq. Tupinnanngitsumik tuttuuteqarfikuummat immaqa tuttut aamma sungiusimassamik imeriartortut sunaaffa takoriasaarpagut. Taava tassa uanga soorunami angutitaagama imaali qanoq iliornerpunga filminik sorsuttunik takusarnikuusakka uneqquakka nipaarsaaqqullutik tamatta taqissulerlutik pivugut. Taava tassa patronik quliusut eqqarsarlunga naluara pisaqarnikuunngilanga, patronikkallu quliullutik magasinit marluk fem tallimat tallimat. Eqqarsarlunga tassa ajunngilaq seqqoqattaaginnassaanga qulit kisissavakka. En, to, tre, tassa qulit seqqoreerlugit tassa ungasiarmata 100 meter missaani. Tassa uanga nalunnginnakku pisaqarnanga uniorsimallunga aamma isigiarsunnermut. Eqqarsarlunga naak kanngunaq meeqqat immaqa 15 missaanniit nukappiaqqat. Specialklassit. Tassa peruluttussanngorpaannga sapaatip akunnera. Tunumi kinguq qivialeruttorlunga tassa arpakaallutik qaangigaagaminnga. Kisissimallugit tassa patronit qulit nunguttut. Ilinniartitsisut taakku marluk ilanngullutik. Aa, pisaqarputit. Taava tassa pisaqarpunga, sunaaffa marloraarsimallunga. Tatsip eqqaani taavalu qaqqami qimaasut, aappaa. Taava una nuannersortariamiuk pernaq tassa siulleq pisarisimasara. Tatsip eqqaani tassa uppissimagami toqunanilu ajoraluartumik. Patronikkallu tassa nungunnikuullutik. Taava aallaasigissaaraluaqalunga kisianni aamma savigissaartorujussuugama, tamakku sungiusimanngikkaluarlutik kakkanniutaannaagaluartut. Taava tuttut toquttariaqarakku niaquatigut imaattorakku. Savimmik kaperujussuarakku. Naamiluunniit. Taava kapputinngilarluni ugguunsuk eqqornerpara. Taava toqunneq ajulerlugu. Toqunngimmat, nassukassai tioriarlugit, ataaseq affarlu qungasianut napivara. Aa, kiisami toquvoq. Isumaliorpunga. Taava eqqissisimaarnialeruttorlunga aamma uummaqqeriasaarama. Taava sivittuinnanngorlunga meeqqallu aamma tupakujullutik. Allamik iliorfissaarukkama naalliutsittussaannginnakku toquttariaqarakku pisannguara. Tatsimi ipisippara. Sivisorusorlu. Kanngunalaarlunilu kisianni aamma pernarnerummat oqaluttuassartaa tassa tassaniippoq. Nammattussanillu ulikkaarlugu suli nammannikuunngilanga. Torrak. JJ, illit aamma ukallimi pisaqarnerit immikkut. Torrorujussuarmik oqaluttuassartaqarput. Ja, 2014-imi tuttunniarluta, Arne Hardenbergillu Qaqqaminngaanniit unnuk qulit aqqaninngortoq. Tuttumik takoriasaaratta Qoorsuup akia nammukartoq. Taava seqqorparput uppippoq, taava ingerlaannaq ukili marluk ammukarami uagut tungitsinnoqqinnaaq. Taava marluulluta seqqoqattaalerpagut ataaseq uppippoq, aappaa qimaavoq. Taava Arne uannut oqarpoq: Nå, TT, illit ukaleq aariaruk, uanga tuttu aallartissavara. Okay. Ukali ornippara, aatsaarsuarlu ukalimik imaattoq. Toqutaqarlunga. Taava takugakku imaattoq. Øjenkontakteqarsuartoq suli uumasoq. Taava nalullugulu qanoq toqussanerlugu Arnemik nilliavunga: Arne, den lever endnu, suli uumavoq. Taava oqarluni: Aallaaginnaruk. Taava 308-rsuarmik niaqua nakersarsinnarlugu. Aallaak uniorlugu, niua eqqorlugu, katappoq pingasuinnanngorlutik niu. Taava oqarpunga: Arne, suli uumavoq. Niaqua kaavisiinnaruk. Taava nalullugu niaqua kaavisillugu. Taava allaat eqqaanngilara Jackie Chan filmiminngaanniit taanna Kinamiikkaangama, imaat street food. Kukkukuuni ila pisissagaanni kukkuku uumasoq. Kukkuku una taava taanna pisiniartitsisut imatut kukkuku toquttaarami. Taamatut tigusinnarlugu taava. Naa. Assut aserpalittarsuarluni. Ilaa, okay, toqusimassaaq suli uumarsuarluni. Taava Arne, hvad? Suli uumavoq. Gør noget. Arlaannik iliuuseqarniarit. Taava seqquarsinnarlunga. Uannoqqinnaaq isigaluni qimippaa taava. Sivisoorujussuarmik isigiitigalugu sequnngeriartugaarpoq, sequnngorpoq. Eqqissivoq. Taava ikuikkama. Aa, kaa kiisami. Taava immaqa 5-10 sekundit kingorna. Uumarsualeriasaarama kaa, wow. Ima, qungasia, niunnik nikorfaffigalugu sivisulaartukasimmik toquvoq. Naluara taamatut qimillugu toqunnerlugu imaluunniit forbløderluni aalluni. Aa. Toqusimanersoq. Ilittupaja marloriarlugu eqqissinikoq, haa. Kia maanna natsunngorlugu oqaatigisinnaasarput, Immaqa seqummakoorsuarlu hakkeriiga. Natsunngorlugu immaqa oqaatigisinnaasarput piniartumik ataataqanngilagut. Ataataq tuttunniarnerni eqqartoraangamiuk alleqqaanerpaa qivittumik takusimanini. Tupikaaveqattaara. Aamma piniartumik aataqanngilagut. Taanna ilinniartitsisuunakuuvoq Sisimiuni. Sisimiormiut tamarmik nalunngilaat. Joo. Jens Lennert, Jens Lennert-igaluaq. Suli oqaluttarpara. Illit New Yorkimut suliartullu. Tunngilaroq. Tulliani halortikki. Halortikkumaarpara. Okay. Ja. New Yorkimukallattaasarputit. Ja. Suliartorlutit. Ja. Taakani aamma, ila ullumikkut tallimanngorneruvoq, asuli-migooq festerqartoqarniarpoq. New Yorkimi qanoq festertarpat? New Yorkermiut, Amerikkarmiut. Aap. Festertariaasaat uatsinnit allaanerujuuvoq. Imaluunniit naluaraluunniit taama oqarsinnaanerlunga. Kisianni maluginiarnikuuara uanga peroriartorninninngaanniit sanilliullugu Amerikkarmiut imigassaqanngivillutik ima nuannisallaqqittorujussuupput. Taava suleqaterput ataaseq qaaqqoqattaartarami, una diskotek ammaqqammerpoq, weekend tamangajaasuni taava ammartarami. Taava, una nalunngisama diskotekia ammaqqammerpoq. Taakkunngarta, okay. Taava kiisami angerpunga. Taava naapippugut unnuk arfineq-pingasunut. Taava utaqqivugut takilaartukisammi. Kiisami iserpugut, iseratta isumaqarluta kavaajaat ileriarlugit, tassami imigassarsinnialaassasugut. Taava iserat ingerlaannaassuaq qitittarfimmukarpoq. Qitilerluni, qitissuarluni. Taava uangalu saniani nikorfallunga nalullugu sussanerlunga. Taava saniani nikorfarujoorpunga nalullugu qanoq nikorfassanerlunga. Eqqarsartaqqanik anersaartussaanga soorlu kanngunannginnerpaaq taamaaginnaallunga. Taava qitit akornanni nikorfakatalerami imaattoq. Ataasersinnialaarpunga taava iikkamukarsinnarlunga uninngarujoorpunga nikorfanerit allanngorteqattaartarlugu. Taava utaqqersuarlunga soorlu qaquguuna soorlu oqaluunniartuuvoq, soorlu nuannisaqatigiinniartuuvoq, taannalu qitingaarami. 2 timer kingorna uannukarpoq, taava uka kiisami immaqa qilalertukassaavoq. Ornippaanga oqaasia siulleq, nå, naammatsippunga, angerlassaagut. Allarujorujorujor. Arfineq-pingasunut imerniartarfiliarlugu. Ha? Arfineq-pingasunullu imerniartarfiliarlugu. Ja, tassa unnuaqeqqanngitsorluunniit amerlasoorujussuit tassa angerlareertarput. Amerlanerit, Tassa sulereeraangamik nerisinnarlutik arlaannut ataasitoriartarput. Immaqa træningscenter ataaseq marlulluunniit. Taava taassuma kingorna tassa. Maani allaavoq. Allanngoqqammerpoq, ai. Saa. Aa, okay. Pisiniarpisi ilissi? Tassa arfernеқааннермера. Kiagulaarpunga arfineq-pingasunnguliusoq eqqaallugu maanngalerlunga arpaannaq. Salloqi. Pisiniarniaraluarama ippassaq nuannarinnarlugu. Arfineq-pingasunnguliippat, alutorsaatigilaarlugu soorlu. Kisianni ippassaq allanik pisiniarlunga, allanik, ilaa nalunngilarput eqqartoq. Taava arfininnguliusoq pisivunga, pisiassat allat nerisassat. Taava akilereerlunga, poortuillunga tununniittoq, tullera pisisoq, angumersiniaasorooq. Taava oqarpoq eqqissiinnaratsigu arfineq-pingasut matussapput, pilluarillu siullerpaajullutit arfininngoreersoq pisivutit. Yes. Uanga eqqarsarlunga, arfinnerulaarsimassaanga. Torrak. Angaju. Ja. Aatarpoq oqarfigineqaqattaartarpunga ilaquttatsinninngaanniit uanga aatarpoq aatagigaluarput assigisorujussuugiga. Aamma, assut isumaqataasinnaavara kisianni assigiinngiffeqarpugut ataaseq. Tassa. Qajua. Ja. Aap. Aap. Oqaannartassaatit. Okay. So. Ittuulaartarami ilaannikkut. Angaju kikkunuku appisamaalersut? Tassa appisimaartussat unnuk manna, ilisimaneqarluartorujussuupput. Taakkua 1995-imi saqqummeqqaarput, taavalu, ukiup ingerlaneranni tassa, ukiorpassuit qaangiupput, 20, 24, qassi, 1995-iminngaanniit ullumikkumut matematikkipallaaraq. 1995, 19 plus 24. 5. 24, ukiut 24, matuma. Naa, 25. Aap, ajunngilaq. Nuuteqqanik sisamanik saqqummersitsereersimapput. Taakkulu aamma nuannaarnaqarluartorujussuupput. Ullumikkullu aamma tusarlerpaat paasineqarpoq. Aasaru aamma kalaalerpassuit nalunngisaanni Qallunaat Nunaanni, Grønland i Tivolimi appisimaarniartut. Taakkuuppullu. Unnummut nipilersortussarput ukiorpaalussuarni nunatsinni tusaamaneqarput. 1995-imi saqqummersitseqqaarnikuupput. 2007-milu tullia saqqummersillugu. Pingajualu 2009-mi. Saqqummersitaat kingulleq ateqartoq Inri 2016-imi saqqummerpoq. Banderlu taanna ateqarpoq Lima Inui. Nipilersortussarput Koda Awardsinnannikoq tassaavoq Geo Olsen erinarsortoralugu Paaliit Mølgaard. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Yes. Nipilersortupajugut tamassa. Kutaa, Kio. Paali uanga illit ila. Pulaartuutit massakkut. Taamaalilluni imaallaat uanga aamma unnugiami vertiulaarpunga unnuk manna. Paalit paatsiveerussaguit imikkat ilinnut qanillikuuara. Kio, ja, illit aamma imigassat. Okay. Skål. Skål. Persuarsiorpugut. Skål. Inuiannaq kataarpoq. Pisimaqqammerpusi, Kio, immaqa illit siullermik imminut ilisaritilaariaruit. Asuki qanoq naluara imminut ilisaritisinerlugu kisianni imaattoq, nalinginnaasumik nipilersortartuuvunga erinniortaalliortoq. Taavalu aamma assigiinngitsunik kulturimik suliaqartuuvunga, tassa soorlu isiginnaartitsisartunngoriataartarpunga, eqqumiitsuliortunngoriataartarpunga, filmilioriataartarpunga, aamma atuakkiortoq. Aamma atuakkiortoq soorlu. Tamakku pikkorissaanerillu assigiinngitsut soorlu. Tavattorujuuvunga, taamani oqarsinnaavunga, imannak timersulaartarlunga soorlu inuup nuannaralugu inuuffigerujoorpara imannak ungasinniakuillugit. Takuuk illit suli timersulaartarputit. Suu, ilaana. Kisianni tassa aatsaannguaq aamma paasivarput, 1995-imi Ilima Inuit saqqummersitseqqaarput, ullumikkullu ulloq manna tikillugu nuuteeqqat sisamat saqqummereernikuupput. Taakkua nuuteeqqat Saqqummertarneranni ineriartorneramitta qanoq issimava? Tassa allanngerujartuinnaavippugut soorunami imaattoq, siullermik saqqummeqqaaratta, imaattoq, qanoq, piffissami taamanikkut ilisarsaavallaanngillat taamaattumik soorlu erinnat taakku, qanoq, immaqa tulluarpallaanngillat taamanikkut. Taava aatsaat ukiorpaaluit qaangiummata 2007-imi aatsaat Randi Broberg erinarsortoralugu saqqummersitseqqinnikuuvugut. Tassanilu aatsaat Lima Inui imaattussap annermik ilisarisimaneqalerlutik. Koncertillu aallartillutik. Taava malitsigisaanni nipilersortartortaarpugut, banditaarpugut, taava taakkua 2009-mi immiusseqatigivagut Republikkimi. Namminersornermut isernitsinnut atatillugu immiusseqatigiilluta kunngiitsuuffik Republik immiupparput. Taassuma kingorna 2012-imi nipilersoqattaarnerpassuit ingerlassinnarlutigit uninnikuuvugut, taava unissinnarluta aatsaat tassami isumaqatigiippugut unikkallassasugut, taava 16-imi imaattoq. Palit Mølgaard, una erinarsortartoq, nassaarinerata kingornatigut immiusseqatigeqqinnikuuara 16-imi. Taavalu aamma tassa tullissaa piareersarlugu. Taava immaqa aperusunnarsinnaavoq, nipilersoriaaseq sakkortooq atorneqarpoq soorlu atsaannguaq. Soormitaava una saqqummertarnerminngaanniit sakkortutsikkaluttuinnartut saqqummertartut imaanngilaq? Naluara immaqa nipilersoriaatsit soorunami ineriartortoqartarami aamma assigiinngitsut soorlu nipilersortartut assigiinngitsut malinnaaffigisariaqarami nipilersortartuussagaanni. Taavalu aamma imaattoq, soorlu piumassuseqarfigisariaqarlugit nipilersoriaatsit assigiinngitsut. Assigiinngitsorpassuupput kisianni sakkortusiartuaarnikuupput rock progressivimillu nuulluta soorlu. Sakkortusisinnarluta, sakkukillisarluta. Kisianni imaattoq aamma tassani pingaaruteqartorujussuuvoq taallat, taallersorneqarneri, nerisa ineriartorteqqittuarnissaa. Uannut pingaartorujussuupput. Taamaappoq. Isiginnaartusi angerlarsimaffimmi suminngaanniit ugaluarnersorluunniit isiginnaartusi. SMS 1-imi ajugaasoqarsimasoq paasitinneqarpunga. Taannalu maani Nuummiippoq, kinamitaavaana. SMS 1-imi ajugaasoq tassaavoq Martin Hjort, pilluarujussuarit. Hej. Pilluaqquarput taamaalluunniimmi, ha? Ussor. Usornaraluassusia. Nå, ajunngilaq, usornartorpassuit amerlasoorujussuupput. Ja. Paaliit, illit immaqa aamma arlaat usorisinnaavaatit nipilersortartut taama pikkoritsigisutit erinarsortuuffigisinnaagakkit. Kisianni Lilima Inuani erinarsortoqarnikuuvoq aamma allanik. Qanoq ippa taama, qanoq oqassaanga. Randi aamma tusaamasaalluartorujussuuvoq sakkortungaatsiartumillu aamma erinarsoriaaseqarluni. Qanoq ippa taamaattumik erinalimmik taarsiilluni. Immaqa qanoq oqassaanga. Suu. Tassa Randi arnaq erinagissorujussuaq pikkunartumik scenemiittartoq aamma pikkunartumik erinarsortartoq. Nuannaartorisorujussuuara aamma qangarsuarli Lima Inuinnaq nuannaartorinnittorujussuuvunga, shamaanimiilli aallartillugit tamaasa nuannarisorujussuullunga tusarnaartigaaralugit. Atagu qanoq oqassuunga. Randi kingorarpara aap, aamma nipilersukkat uku oqaluttuariniarneri imaannaanngikujuttartorujussuupput. Kisianni una oqaatigisariaqarpara imaassannginnami, allamik erinarsortoqarnikuummata uanga tassunga bandimut pigama erinarsortuusimasup assinganik erinarsorniarsarissasunga ila. Aamma erinarsorneq oqaluttuarnerugami tamatta assigiinngitsumik nipeqarpugut assigiiffaarimik erinarsortoqarsinnaanngilaq. Aamma oqaluttuariaatsit assigiinngitsuupput, isumaqarpunga assigiinnassagaluarluni. Soorunami illit uannit allaanermik oqaluttarpit? Tassa nipigut assigiinngissuataaq. Suna tamarmi assigiinngilaq. Kisianni tassami. Asuki nassuiaruminaappoq. Kisianni assorsuaq una uanga bandi ataqqisarivara. Bandiusi nipilersoqatigiittarpusi. Kisianni aamma tassa aamma amerlasuut aamma nalunngilaat aappariippusi. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna naapippusi 2012-imi. Naapeqqaarnersi Paaliillu oqaluttualaarsinnaavit? Naa, atagu. Isumaqatigiissinnaavusi aamma. Nå, okay. Tassa taamanikkut Lima Inuit 2012-imi naggataarpiami koncerteqatigiikkatta. Siullermik. Okay. Kiiulu uagut kammalaatiginikuuvugut siornatigulli. Ja, ila. Ja. Imatut naapinnapajunikuunngilagut. Taava immissinnut nalunngereerpusi. Ja. Aapparilinginnissinni. Tassami siullermik imatut tusaaqqaarpara imaattoq, Aasianni kulturcheffiullunga, taava Ullaaq sakkufigisartunut innarnikuullunga itileriallarama, Amerikkarmiorsuaq erinarsorpaluttoq nipitoorujussuarmik kinaana. Anillallunga Amerikkarmiortaqaranilu. Taava sunaaffa paaliit. Taama. Taava tassa, nå, okay, taava eqqarsarpunga una, tulliani immiussisariaqarpoq. Taava 2012-imi naapippugut, tassami koncertereernikuulluta una taanna siullerpaamik kuneriataaraminga. Uangaanngitsoq. Taakku kiiu taamatut allanngortittaramiuk oqaluttuaq. Naa. Taava, okay, ajunngilaq, taanna ajunngilaq. Taava ullaaq tukkoqaanga. Ai. Tassami. Eqqisserisullugu aamma ila. Ai. Fiisikatannikuullugu eqqisserisullugu. Sineruttorlunga itileriallarama. Sunaaffa immiartorfissuit taamatut angisoorujussuit. Ulikkaavillugu nillertorsuarmik kuigaanga imannak. Taamaalilluni una arnaq naapippara. Asa nilersoorlutillu. Aa, tassami una eqqumiikajaa, ila, ila, allakajaa. Itereerlunga sussaleqarsuarlunga kiilusinik. Qanoq eqeersassannarluni nalunarakkit immiartarfimmi kuinikuuvoq. Aappariippusi, taava tassami aamma nipilersoqatigiittarpusi, tassa oqaannarta suleqatigiippusi, inuunermi taavalu suliani assigiinngitsuni. Ulluinnarsi inuunersi qanoq ingerlanniartarpisiuk? Suleqatigiinnermut tunngatillugu imaasarput. Uagut kiiulu marluusorujorujussuuvugut. Maani uanga isiginnaartitsinermi ilinniarfimmi atualernera sioqqullugu Qeqertarsuarmi oqarsinnaavunga immaqa suleqatigiippugut, tassami ullaamiit unnuup tungaanut marluusorujussuuvugut annerpaamik ila. Nipilersorneruppata, imaluunniit aamma nipilersornerup saniatigut soorlu assigiinngitsunik suliaqarnitsinni suleqatigiittorujussuusarluta. Sungiunnik isumaqarpunga uanga sungiulluarnikuugipput taavalu qanoq, nipilersorneq aappariinnerlu aamma pikkoriffigigigut immikkoortilaarsinnaallugit. Tigi arlaatigut oqittumik suleqatigiinneq tassami qanoq oqassaanga. Balancegissaarluarpusi, aa, aappi. Tassa suu. Taava soorunami arlaatigut aaqqigianngilaarnerit pisarsimassapput. Qanoq ilissi suleqatigigaangassi tamakku aaqqinniartarpisi maani? Tassami imaattoq, uannut aammami pingaaruteqarpoq imaattoq, qanoq, positivimik, ajunngitsumik eqqarsartuarnissaq, qanorluunniit isumaqatiginngitsigigaluaraanni. Taava oqaloqatigiissutigisarparput qanoq ila, imaattoq periuseqassuugut, nuanniittumiissuugut, imaluunniit nuannertumiissuugut, sorlermi inuuneqassuugut. Taava imaattoq, soorlu, soorunami nuannertumiinniarutta, okay, taava soorlu nuanniittut piiarlugit, utikannagit. Taava soorunami isumaqatiginnginniarutta isumaqatigiissutiginikuuarput. Isumaqatiginnginniarutta højst ila annerpaamik 2 minutsit isumaqatiginngereernerup kingorna annuutissuugut. Taassuma kingorna taava aaqqilluta ila. Emne allamut saatsillugu. Taanna nukittoqutaasorujussuuvoq. Soorunami aappara kikkulluunniit tamarmik isumaqatigiinngittarput. Taanna pissusissamisoorpoq. Kisianni ullorpassuit isumaqatigiinngittarnerminngaanniit isumaqatigiissutigalugu sivikitsumik isumaqatigiinniarutta isumaqatiginngissuugut. Imaanngitsoq matooraluttoq kisianni ila, aamma pitsaanerujussuuvoq. Uanga isumaqarpunga oqitsunnguusoq taamatut. Paali, nappaavoq, nappaasupajuvoq tassami. Aap. Ila tassami 2 minutsit una assersuutaannaavoq ila sivisoorsuarmi isumaqatiginngittannginnatta. Ima taava una uanga pikkoriffigigipput isumaqarpunga. Soorlu isumaqatiginngikkutta taamassuugut. Sunaana aallarniutaasoq. Sooruna taamaaleriasaartugut. Taava eqqartussavarput ilaanni immaqa soorlu arraqqaasalluta qiviarpiarsinnaarnata. Kisianni eqqartupallakkutsigu taava aaqqissaaq. Taamatut. Tassa. Iluartorujussuuvoq taanna. Pikkoriffigisimaqarsi. Ja. Paali, illit Kiumut arlaannik nuannersumik eqqaasassavarput, Kium eqqaamasat ila ukiut arfineq-marluk aappareerpusi siornatigullu aamma ilisarisimareerlusi immissinnut. Arlaannik qujanartumik nuannersumilluunniit Kiumut tunngasumik oqaluttuassaqalaaraluanngilatit. Joo, oqaluttuassaqarpoq eqqarsartunga sorlertoruna illarnartorparujunnik misigisaqarnikuugatta Kiulu. Una ataasiaq illarnarsuartoq oqaluttuariinnassavara. Kiu pissangarpasi. Nå, ima, tassaana ila Qeqertarsuarmi feeriarluta Aqqaluga taakani ima saarullinniaqataalluni immikkut tassami nammineq umiatsiaqarluni aalisarami. Taava kisianni ujallumi. Ujallumi aseruttoqqaasalluni ulloq taanna susinnaannginnami. Qaa, oqaluttuarniaruk. Taava aap. Kiulu taava uagut imaappoq, haj, oorisiassakassaaq ila, haj, ullormut aningaasarpassuit annaasussanngorpai. Naak, ajunngilaq, uagut aalisarta, ikiuutta, Oorisiassai uagut imaattoq isumagissuagut, aalisassuagut uagut ullumikkut. Kiu aquttoq. Qaanniattunga. Tassa taamatut. Taama aalisarujoorpugut tassa aarullinniarluta. Taava itivallaartumik ila aalisaat ilisimagakku. Taava qaqillugu una oqimaassuaq taava qeerarujorujussuaq angisoorujorujoq qaqikkatsigu. Taava ila qeeqqat niaqorsuit manngersuataarami arlaannik manngertunik niaquatigut annaanngikkaanni tassami toqusinnaanngilaq. Imaluunniit tiatigatorlugu eqqissisinnaanngilaq. Eqqissisinnaanngilaq. Taava. Taava Kiu qaunarsuaq isumagipallariaruk. Taava Kiu tigusassaarukkami ila sumittoruna toqullara. Taava takuleriallarakku. Tamakku aalisarluni aaqqatit. Orange. Taakkuninnga qeerarsuup niaquatigut pattassuarlu. Allamimmi ala tassaqannginnama. Ja, ja, taava torsuulluni. Anersaarsinnaajunnaarlunga taakani innaannarlunga isiginnaarlunga. Illa uffa nammineq pisarsuaq. Ajunngilaq angerlarusuppoq 2 minutserumaarparsi. Ja. Ilaa oqaluttuaq. Kiu illimmi soorunami aamma. Taava arlaannik nuannersumik oqaluttuassaqassagunarsivutit. Arlaannik. Qaasaqalaarniaruk. Tassa nuannersorpassuupput qujanartumik, nalulluinnaqqissaarpara. Kisianni, nalusaminik, soorlu, ja, sinimmik ila ulaperujussuartarpoq, aamma sinerujussuartarpoq. Taava uanga eqqumanikkaarujussuugama, eqqarsarnikkaarujussuugama. Taava itigajakkaangami imminut imaaliorluni aallaq. Imaaliorluni. Imminut sinnassaq. Aperigaangat eqqaamavit, nå, sunaaffa, itinnginnerussagami, timaata isumagisarami. Paaliit unnugu unnuk manna naggataamik aallakaatinneqarpoq. Ilisarititsisartuuvutit. Qanoq ippa unnugiami sulilluni, unammillernarsimava imaluunniit nuannerpa tassami illit qanoq nammineq oqaluttuassagit? Tassa sulinerit qanoq ippa? Nuannersorujussuuara, nuannarisorujorujussuuara. Siullermik tassami TV-mi suliaqarneq uanga misilittagaqarfiginngilara. Taanna sioqqullugu pulaartuunikuuvunga ataasiarlunga. Imatut misilittagaqarfiginngivikkakku TV-liorneq. Kisianni sunaaffa taama nuannertigisoq ila. Inuit suleqatit maanna immaqa ersinneq ajoraluartut kisianni nuannersorparujorujussuit taavalu suleqatigiinneq, naatsorsuutigisanni oqinneqarsuarmik sulinera maani misiginikuuara. Torrassuaq. Kiu, ilaatigut eqqaaneqarpoq, illit aamma nammineq oqaatigivat eqqumiitsuliortorullutit assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarputit. Tassami ila, atuakkiorputinngooq aat. Taavalu atuakkiornikuuvutit, qalipaasarput eqqumiitsuliorlutit, nipilersortartuuvutit, taalliortuuvutit, erinniortuuvutit, ilaali ilanngullugit. Naatsumik oqaatigalugu nunatsinni eqqumiitsuliornerup silarsuaani, kulturikkut tapersersorneqarnera illit isumanni qanoq ippa? Nunanut allanut sanilliutissagukku, appasingaatsiarpoq, ilungersunarpoq. Kisianni, imaattoq soorunami, eqqumiitsuliortut oqarneq ajorput tuniorarsunga. Kisianni, nunani allani, periarfissagissaarami aamma nunanut assigiinngitsunut. Aamma taamaasillutik nunaqqatiminnut iluaqusersuipput. Aamma nunaqqatitik nittarsaalluartarlugit. Nunatsinni, taamaakkaluarpoq kisianni nunanut allanut sanilliullugu appasippallaalaarami. Taanna isertuaattumik oqaatigisariaqarpara. Pitsaanerusariaqarpoq pissutigalugu anersaakkut, tunioraasuugamik, ila imaattoq uummarsaasuugamik eqqumiitsuliortut, nipilersortartut, isiginnaartitsisartut, filmiliortartut, assigiinngitsut tamakkua. Eqeersaasuugami inuiaqatigiinni. Taakkoqanngikkaluarpat inuiaqatigiit, ingerlaasiat pikkunaattorujorujussuussagaluarpoq. Taamaattumik, imannak sipaarfigallarneq periarfissatigut, ineriartortigunik taava inuiaqatigiit aamma eqeersimaarnera annertunerujussuussagaluarpoq. Imaanngilaq ajorinninniarlunga kisianni una ersersikkusuppara. Pitsaanerujorujussuusinnaagaluarpoq, immaqa amerlasuut isumaqatigisinnaavaanngillat. Soorlu immiussiniaraluarluniluunniit akisoorujussuugami ila. Imaasiinnarneq ajoratta, kisianni sulerujussuaqqaarluta. Kisianni akissarsiaqarneq ajorpugut. Taanna immikkuullareqqutigivaa eqqumiitsuliortut. Kiu, Paaliit, oqarluaannartaa aamma Lima Inui. Aasaru, aggustip aallaqqaataani aamma saqqummiunneqarpoq Tivolimi appittussaasusi. Aasaru, kalaallit naaperratilerpata, ja, Københavnimi Tivolimi appisimaarluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarlu aamma apersulaarsingaagassi. Ui. Unnuk manna aamma ilanngutassiannguamik takusaqartussaavugut, amerlasuut nuannarivaat, nammineerlunga nuannarisorujussuuakka ukua. Isiginnaagassagut tullinnguuttut tassaapput Taxasi, takanna. Pujortoqassinganiippat. Ana. Taxasi. Atta, atta. Qanormi aamma uanga qanoq kingulliup qanoq niarsarissua. Tassa. Aamma. Naa ilakka ajo, naa. Aqaa arnassaanga. Qanoq? Takulaarsinnaaviuk aqaa arnarniarnersoq? Nå, paasinnga. Oh my God! Arnaq. Kinguartoortereerpatsigut. Arnaq. Naa, qimmeq. Taxagut. Ja, taxagut. Taxasi. Taanna qimmikas. Sunukartikka. Nalunngilsuila. Asa toqakkaluila. Nalunngilat. Viati. No. Asa toqai. Una tarneq nunarsuarmi. Paasisinnaava? Immaqa imaassinnaavoq ilaa siuliani qimmiusimasut. Imaluunniit timmiaaraq. Ingasaaq. Imaluunniit imarmiut. Taava. Illoq. Inuunermi siuliani suusimanersoq paaserusunnaasak. Kaluasoq. Naa, uanga siulliussuunga ilaa. Anaana Qeqertarsuarninngaanneerpoq. Naalummiorpaalu naalulertari. Kuno Berthelsen illuuna. Kuno paarlaagavut. Aa, peqariukka tarnitsinni paarlaasimagaat. Masaaq, aap. Taxagut. Aa. Taxagut. Ai, taxasi. Aa, taxagut. Ai, ja. Qassinik ukioqarama? Arnaq aperineqarneq ajorpoq, taamannalluni aperineqartusunneq ajorpunga. Jupi. Ilumut. Jupi. Ai, sister. Ingasaal. Oo. Juutittagooq aggissoq. Juutit. Naamik ajo. Ai. Luksus. Luder. Luksus. Juutittagooq aggissoq. Kina juutitta? Taanna napparta. Naa kukkusunga. Naqitta. Naqit. Taanna maanna. Inuisi. Kinguna. Kukittunga, kukittussaara. Upaaralugit panik. Ilumoortumik paaralugit. Qaqugu aaqqinniartutit? Utoqqatserpunga inortuigama. Nå. Uatsila. Uatsila sissaanga. Aa. Aa. Makinniutaaggiarami. Qajatitaasajorut. Naluttarfimmi quisaqattaarujoorput. Nalikkaak siulliutilaakkit aattagaannaleqqapput. Suisi. Aaqarpit? Eqortariaqarput. Angakkorsuup pania sinnattortilluni pissaanersuarninut pulavoq. Isiginnaalersimavai inngilerujorujussuit igutsillutillu nilliasut. Tusarnaalersimavai inngilerujorujussuit nilliallutillu oqalukkanni. Ingerlaaserput qattupparput aasiit taamatut. Uukapatitaanersalluqitagaaneq asulivineqarneq. Ullunut taalluallaartipput nammineq pigisaagut. Karsi Bingo. Yes. Karsi Bingoleqaagut. Nå, ilakka. Nå, SMS 2-mi ajugaasut siullermik. Suulut Henningsen Ilulissaninngaanniit unnummut makitaavoq. Karsi Bingo-rtitsilerpugut. Tjek, tjek, qaani. Uanga nukappiugami tunuaniittarama. Imaalillugu. Atagu. Okay. Naak. Suliana. Okay. Yes. Taava Karsi Bingo-rtitsilerpugut ullumikkut illoqarfik sorliunersoq apeqqutaanngilaq. Sumiormita unnummut peqataassavat. Sisimiutaamik ilaa? Ha? Sisimiutaamik ilaa? Ja. Oh, wow. Kinamita unnummut Karsi Bingossua? Hallo. Tusaasaqanngilanga suli. Okay, utaqqivarpunngooq. Illit qassit nakkusussagaluarpit? Året? Aa. 199. Okay. Hej, kinamita oqaluppara? Taa. Haluarpalukkaluarami. Nå. Maani cykeloqalernikuugama batteritortut. Taava ullormut attartorlugit 199 kroner. Nå, tassa taakku qaqortut, ilaa. Taava 199 kroner eqquerusuppunga. Ulloq tassa cykeloqar. Aamma naammagittalaarama. Nukarliugama. Yes. Årinu eqquerusun. Ilaa. Angajulliunerama luunniit. Imannak. Jee. Ilaa, tassa. Åri nungunngikkukkit kingornuukkumaarpakka. Hej. Tassa Karsi Bingo imaallaat uanga attulaarpara. Ilaa, ilumut. Tassa imaqarnerlutigu. Imaqassanerpoq. Atagu peqataasussaq iluatsinnerlutigu. Hallo. Inunnut sianeqattaaginnarta. Hej, aa, qanoq, tusaavara. Nå, okay. Kinamita oqaluppara? Mattali. Mattali, qanoq naggateqarpit? Gabrielsen. Suminngaanniimmita? Tasiusaminngaanniit. Tasiusaminngaanniit. Avannaani? Aap. Ja. Mattali Gabrielsen Tasiusaminngaanniit. Karsi Bingornialeqaatit. Illit Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Aap. Taamaappa immaqa aallartiinnarutta. Karsi Bingortitsissuillit. Ja. Inatsisai massakkut. Aigo. Rulletualerpakka. Aallartiinnassuutit nalunngilaannga. Aajuku, nå, okay. Aajuku kisitsisit. Kisitsisimik toqqaaginnassaatit. Sorlermita toqqassuaa, etsit tooluunniit. Hallo. Tusaajunnaartooratsigu. Mattaliit. Aap. Aa, qanoq, iluatsippoq. Etsit tooluunniit. Et. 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 Sorleq qalipaat? Siullerpulaaninngaanniit. Etsi. Aap. Etsi, ammaannarpara. Aap. 2 minutter. Oo. Aa, wow. 100. Yes. Tiguinnassuat. Kaasukilinnut attartorsinnaavutit ullut marluk. Ja. Taava. Nalunngilat ilaa ingerlaqqissinnaassutit unalu annaasinnaanagu. Taava taasiinnassuutit etsit tooluunniit. To. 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 Ta, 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 tang. Wow! Imaqarpoq. Katillugit ullut arfineq-marluk cykelinnut attartorsinnaavutit. Imaqaluunniit cykelinnut utaartuinnarput pisisinnaanngilagut, ha? Ja. Kisianni battereqanngitsut suli akissaqartinngilatit. Immaqa ingerlaqqikkuni. Ja. Ila. Cykelisinnaassaagut. Ilumut. Taanik. Ukua arlaanniippoq aamma suli 1500 kroner. Mattaliit ingerlaqqissuit? Aap. Torrak, taava kisitsisorlu toqqassuiuk. Tre. Tre. Okay, taava. Titi, illit normu sorleq toqqassagaluarpiuk? Uanga etsi. Angaju, illimmi? Uanga aamma tre toqqassagaluarpara. Ilumut pitsaallaraangamik. Uanga immaqa to. Arlaat. Kisianni, Mattali, illit sorleq toqqassagaluarpiuk? Isummat allanngorpa? Naamik, uanga tre. Tre, okay. Illit ammarniarpiuk? Ammarpara. Aap. Ima. Oj! Aajuna! 1500 kroner. Yes. 1 milliard 500 million. Tre toqqallappaa. Ja. Trillionim killippoq. Treeqarsimanngitsuupput, etteqarsimanngikkaluarpoq, toqarsimanaviarnanilu. Ilumut. Nå, Mattaliit, takkuuk, uku arlaanniipput suli aamma 2000 kroner. Uku aningaasaatitit 3000 kronit 5000-inngortissinnaavatit. Ingerlaqqissuit? Attaveerukkami tulliani nuuppugut. Naamik. Uniinnarlunga. Uniinnarniarpit, atagu? Isumaqarsinnaagaluarpoq ila unnugiaq naggataarpoq. Qanormaa ateqarpa? Mattaliit. Uniinnarlunga. Mattaliit unnugiaq naggataarpoq. Soorunami ingerlaqqittariaqarputit naanissaata tungaanut, taama isumaqarpunga. Qanoq isumaqarnerpusi ilissi? Illimmi? Uanga uniinnassagaluarpunga. Nukarliugama selvtillid appasinnerulaarama. Mattaliit ingerlaqqigit. Ilumut. Eqquinngitsooruit, uanga isumagissavara. Eqqugassaraluatit. Ajunngilaq. Ilu? Wow. Wow. Uangami. Mattaliit, qanoq pissuit? Uniinnarlunga. Uniinnassuit. Qanoq aamma. Mattaliit, haami. Aajuku pingasut. Iluaniippoq aningaasat kingulliit eqqorsinnaasut. Taanna eqqorukku katillugu 5000 eqqussaat. Uanga illiusuuma 5000 kroner. 5000 kronerujussuaq. Naggataarpoq unnugiaq, eqqarsaqqilaarit. Ingerlaqqinniarit, naggataarpugut, eqqunngitsuussagukkit, sumut atussagatsigit. Ullumikkut 14-iat qaammat naajartulerpoq, uanga ingerlaqqissagaluarpunga. Mattaliit, qanoq isumaqarpit? Ajunngilaq, to. To? All right. Okay. Uanga, kisianni uanga tre toqqarsimassagaluarpara. Uanga etsi. Uanga to. Okay, Mattaliit to toqqarpaa. Ammarniaruk, illinut pressereeruk. Tamatta. Mattaliit, uani imaqanngippat, uanga isumajumaarpakka. Okay, aat. Neriuppunga naani isiginnaaqataanngilaq. Nå. Okay. Kisianni taamaakkaluartoq Mattaliit. Karsi Bingo ima unnugiarneq naggataaqqeqqinnaarami ilaa. Sinneqaraluarutta tulleqartussaanngilaq, makitsisinnaanavianngilagut. Taamaattumik illit 5000 kronit tamaavissuisa eqqorpatit. Mattaliit, pilluarit, qujanarlu peqataagavit. Qujan. Tassalu unnummut imaluunniit kingullerpaaq Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Karsi Bingo nuan. Tupaqaanga imaqanngimmat. Taava 5000 kroner. Naamik, ila. Angiinalungiliu kortia, akiliuteqanngilaq. Kortia allanngortitaanikuuvoq, massakkut kortia misiliut. Ja, una atulaassuarput piffissaq ilissi nassatassannik, ja, oqaluttuartilaarlusi. JJ, illit nassataqarputit. Ja, wifi-munut. Sunami taava? Attavinittunga. Okay. Appiliarpunut nutaaq aasareerpat saqqummertussaq takutilaarusullugu. Misilittarlugu aallartereeratsigu. Immaqa nalunngereerparsi Facebookimi, Instagramimillu storiesseqartarpoq. Taakku qulaaniit horisontalimik ikkussisartut 24 timer kingorna tammartartut. Uagut appiliornikuuvugut, 24 timer kingorna tammarneq ajorput, kisianni stories arlallit sanasinnaavatit. Taava stories arlallit sanaannarnagit, ikinngutitit aamma ilanngussinnaavatit tassunga storymut. Taava ikioqatigiillusi, ja. Ikioqatigiillusi oqaluttuaq taanna ilusilersorsinnaavarsi. Assersuutigalugu videomik nuunnginnitsinni. Aap. Takutilaarniarpara. Aajuna uanga storiesiga. Aap. Takussutissaq TT Angaju. Massakkut uanga kisimiillunga tassani storymiippunga. Aap. Taava Angaju mobiilini tigoriaruniuk Winston app ammariarukku. Aap. Winstonimik ateqarpoq. Aap. Assersuutigalugu aajuna storyga plus knap naqikkukku QR-kodinissaaq. Aap. Story immikkuullarittumik QR-kodeqartarami. Taava Winston atorlugu scanneriaruk. Suna? Kamera uunga saatsiinnassavat. Aap. Nuisoqarpa? Maaqqammarnerulaassavara. Naamik ajortussaassanngikkuluarpoq. Qatanngutiginngilagut aamma ila. Assilissavara imaluunniit. Naa, aana. Qammarneruriarukku. Aap, arriitseqqaarlugu. Imaat, isiginnaarinnaaritsi, aana torrallassavarput. Iluatsissaaq. Scan this QR code. Taava. Ikiulaannga. Aana. Imaaleriarutsigu. Internetsimut atagaluarpit? Aa, flytelt. Oh my God. Imaattoqqaannartumik aallakaatitsisoqartillugu uanga suliffiga aamma ataqqisorujussuugakku, suliffiup nalaani imaluunniit aallakaatitsisoqarnera toqqaannartumik imaat, internetsimut attaveqarneq ajorama. Okay, aajuna, nuivoq. Scan eqqaamareeramiuk, taava. Storymut ikkuppoq. Taava takusinnaalerpara. Angaju aamma uani ataani nuisalertoq. Taava aana Angaju mobilia. Ja. Taanna atorlugu assersuutigalugu Angaju assileriarukku. Taava tassunga storymut ikkuppoq. Angaju aajuna ikkussaa. Taava taamaalilluni. Ai. Ugguuna nuissaaq. Uploaderpoq. Ikkuppoq. Aajuna kasi. Yes. Taava nuigami. Wow. Taava story appikkaangami. Uanga aana ikkussara. Angaju aana ikkussaa. Torrak. Taava taamaalilluta suleqatigiissinnaavagut. Taava demomik sananikuuvunga. Aanngu aana uani nuissavaa. Talerpiatunginni. Angaju tarrisilaariarutsigu. Nå, okay. Uani. Ja. Taava assersuutit aamma aana sananikuuara. Una New Yorkiminngaanniit aamma suliarigatsigu. Suleqatikka aasaq kingulleq Nuummut tikeraaramik. Soorlu aajuna suleqatimma Jukip ikkussaa, uanga aana ikkussara. Aajuna Juki ikkussaa. Soorlu story ataaseq kisianni taamatut suleqatigiilluta oqaluttualioqatigiippugut. Taava angalaaqatigivagut, assileeqattaaginnaavipput. Taava aana Juki ikkussaa, tuttunniarama ilaserigakkit. Aamma aana uanga ikkussara, Juki ikkussaa. Taamatut, ja? Aperilaarlakkit, torragaarami, eqqarsaatigilerigaanni imaattoq. Taava una aappeq, assersuutigalugu unnussiuarpugunngooq, aap, festerpugut. Aap. Taava ilaanni nalunngilagut kammalaatigut festeqatigiikkaangamik snappeqattarput. Ja. Taava kammalaatigut tamarmik immikkut takoqqaarlugit. Ja. Uffa inima assigimmiittut. Uuminartarnermut, soorlu profiliminngaanniit profilimut nooqattaartarluni. Oqaluttuaq ataaseq kisianni sumi tamaaniittoq. Kisianni uani ataasinngortittaratsigit. Taava imaalisinnaavagut. Tassa oqaluttuaq aammaannaarlugu. Aap. Taava kammalaatippit una scanneruniuk, taava ilanngussinnaalissappat. Torrak. Taava taamatut ikioqatigiilerlutik. Taava soorlu JJ Festia. Taava tassunga ataatsimut storyliorallarpoq. Ja. Assigiinngitsunik. Housewarming. JJ Fest. Ja. Ja. Party. Ja. Fest. Party. Party. Ataasinngorpaminngaanniit inunnut killeqartunut ammassavarput, okay, misilittaatilerlugit. Angaju aamma qaaqqussamaarpara. Uanga killeqanngilanga. Ujarneq piareeqqavoq. Taava taassuma kingorna aasaq naajartornerani tamanut ammarumaarparput. Torrassuaq. Massakkut taava Angajumut saassaagut. Angaju illit aamma immikkuullaqqinnaarnissi. Nammineerlunga aamma uanga immikkut uannut isumalerujussuarmik nassarpunga. Tigussaasuuvoq, tigussaasuupput. Taakkulu aamma inuuninni aamma isumaqartorujorujussuupput. Arlaqaraluarput kisianni katiteraangamik kinaassusinittarput. Immaqa amerlasuut nalussanngilaat aajuna kammannguara Hinnarik nassarnikuuara. Ja. Haluu Hinna. Tassa aajuna atisai nassarpakka. Aatsaat suuma fjernsynikkut. Hinna, uangaanngitsumik, Hinnarik. Soorunami nassannginnakku atserlugulu Hinneriatta. Qanoq ippa imminut takulluni. Ja. Pikkuna. Kisianni tassa uani isumalerujussuupput uku atisat. Ukiut 15 matuma siorna Hinnarioqqaarpunga piffissallu ingerlanerani assigiinngitsorpassuarnik pisoqarnikuuvoq. Ilaatigut immaqa eqqaaneqarsinnaavoq ullumikkut maani issiavunga. Ukua atisat imaluunniit kinaassusaa tassa Hinnariup kinaanera peqqutaalluni assigiinngitsorpassuarnik misissuisarnikuuvunga. Oqaluttuaq takisoorujussuusinnaavoq. Kisianni tassa uani isumaqarnerpaat immaqa uku ilaquttat qanigisallu eqqaassanngikkaanni aajukua ulluinnanni uannut kinaassusinnullu toqqammaviliinerpaanikkut ilaat. Hinnariup atisai. Aamma filmi takunikuusimassavarsi ukiut qulit matuma siorna filmi saqqummerpoq Hinnarip sinnattunilu. Tusaamaneqarsualerpoq Hinnariup qitittariaasaa. Aap. Naluara una Hinnariusaartuutinnguarpoq Hinnarik qitilluni takutitsisinnaanersoq taassuminnga Torralaartukasimmik immaqa. Torrak. Ajoralugu. Hinnaripajuk. Ila. Assut. Immaqa uanga hinnaa selfieqatiginikuunnginnakku, aap, hinnaa selfieqatigilaarsinnaavakkit. Ka. Vincentimi ikkussavat. Qujanarujussuaq. Tassa hinnaa nassarpara, tassa takutikkusullugu uannut isumalerujussuusoq, immaqa amerlasuut tupiginavianngilaq. Ja, torrak. Tassa uku isersimasut maani assiliseqatiginikuuakka. Taakku taassumalu ataani apeqquterpassuit massakkut sammisussanngorpagut. Ja, oqarnittut Facebookimi apeqqutit samminialerpagut. Amerlasoorparparpassuit. Taava Margrethe Gero siulliulluni aperisimavoq. Marluullusi isiginnaartitseqatigiittalerumaarpisi? Eqqartornikuunngilarput. Eqqartulallannikuuarput, kisianni ukiorpaalunngorput. Nunatsinni siullerpaarpajulluta stand-up-ertitsinikuugatta Katuami. Stand-up allaanerulaarami, tassa jokesiinnarnik oqaluttarluni mikrofonimut imaattoq. Ilusilersorpallaarnermik kisianni illarnartuinnarmik. Uanga oqaluttuartarnik illarnarpunga. Una ilusilersortariaqartarami. Kisianni immaqa arlaatigut ila assigiinngitsorujussuugatta qatanngutigiikkaluarluta. Arlaatigut nukittuffigut immaqa takoriarutsigit sanngiiffiullu suleqatigiikkutta. Uanga piginngisaannik peqarpoq, piginngisaannik peqarpunga. Immaqa torrassinnaassavarput. Igalaa aamma tippara. Matuunngitsoq. Aamma matu aamma tippara. Yes, torrak. Okay. Karen Elise Garrett Poulsen aperisimavoq tamassinnut. Uumasuni suut imaluunniit suna quilertagaasigit? Uumasut tamangajaajummik. Uanga Aasiaat. Sooruna? Niui amerlavallaarujorujorujor. Ajorpoq. Takuttui. Unnuarissat ila unnugiangajaasassuit. Unnuarissat taakkua. Natsværmer. Nå, aap. Pakkaluaasassuit. Okay. Nipiliortaramik. Aasiaat. Aasiaat ajorput. Aasiaajunngillat. Ja. Taava Ulina Markussen aamma aperisimavoq. Kina arlarsi pequillaqqinnera imaluunniit qinngasaarillaqqinnerua? Paarlaanikuuvugut. Puparnissat tungaanut uanga. Taava pupalerat paarlaappugut. Angajuk uniffeeruppoq uanga eqqissivunga. Eqqissivunga. Sisamassaa eqqissivunga. Kisianni ullumikkut Angajuk. Aap. Uniffeqannginneruvoq. Angajulli isumaqataavit? Angajunni paatsorujuunikuuvoq. Ittuutoorujussuunikuuvunga, suli ittuutoorujussuuvunga, kisianni tassa kinaassutsinik ikkunnikuuvoq kisianni aamma isaasalerlugu kiinappalinngikkakkaluarlunga inoqatima qanoq saaffiginissaanut ilikkarnikorujussuuvunga imminut. Paasigamiuk pilotinngorsinnaanani taava, okay, atuartariaqanngilanga. Woo! Okay. Otto Samu Hansen aamma aperisimavoq Angaju. TV-mi kukkunikuusat suna tissinarnerpaava? Immiussigaangatta. Uanga nalunngilara. Adam Ivaniusarama, Qillannguarlu allallu. Taava kiffaanngissuseqalaartorujussuusaratta. Qanoq kukkorpiarneq ajorpugut taamaammat ila ingerlatiinnartaratsigu kukkusoqarpat kukkunngitsut isikkoqartinniarsaralugu. Kisianni kukkunerit ilaat immaqa soorlu Adam Ivaniullunga uunga ila assiliivimmi imaattussaanga. Imaaqqaarlunga Adam Ivanimik qiviartussaagami qanoq unerpoq. Ersinartorujussuarmik naluara summernersoq. Taava imaaliniarlunga ila annuttorujussuusussaallunga Adam Ivanillunga imaaligama. Taava illangajattoorlunga, illatillattoorlunga. Taava kukkunerpassuit, illarnartorpassuit, apeqqumaasoq ajornerpaaq. Kukkunikuuisoq suna illarnarnerpaaq. Aa, illarnartorpassuarpoq. Ja. Kukkusaqaagut. Arctic Circle Race-imi langrendimi tammillara. Taanna kukkunerunngilaq taanna ajutoorneq. Aa. Naa, ajoqisoq. Ja. Kirsten Nune Pedersen, meeraallusi naalanngisaarlusi angajoqqaassinnut isertugaateqarnikuuisi? Naa. Naa. Kisianni ila pisiniarfeeraateqarnikuususi. Qanoq? Ulikkaarpugut. Pisiniarfeeraateqarnikuususi maa. Pisiniarfeeraateqarnikuuvugut, Aallartikkama imatut. Pisortaqarfiit. Unammeqqaaqqaaqqaarpakka arfineq-pingasunut ukioqarlunga. Pinnguakunnik tuniniaasarami, illukuttasilataani. Taava inoqanngiivittartumi. Taava inuit immaqa sisamat sanioqquttut sialleq nalaani tuniniakkakka pisiarusunnginnamik. Taava eqqartuleqatsigu, okay, illuaqqamik sanaqisaq. Taava illuaqqamik sanaqatigiilerpugut. Tuniniaaffissaq, taava tuniniartakkagut sialleraluarpat panertarneq. Matoqarpoq, qaliaqarpoq qulaaniissinnaalluni, igalaaqarluni, igalaammarsinnaasoq. Taava Nuuk Kommunianinngaanniit allagarseriasaarpugut byggetilladelseqarnata, arealtildelingeqarnata taamatut illuaraliornikuulluta. Taava peqquneqarluni. Taava Nuuk. Aningaasarsiorniartuugut. Ullumimut tikillugu nappaanersiornikuunngilagut. Ajoraluartumik. Kisianni, ja, angajoqqaat immaqa amerlanerit nalunngilaat, susarnikuunersugut. Aamma immaqa suli isortuukkaluakkagut immaqa nalunngereersimassavaat. Ja. Qingaatigut takuinnarlugu ila oqaluttuartarami. Malunnartarpoq. Ja. John Møller aperisimavoq, misigisimasarsi nuanniinnerpaaq, imaluunniit kanngunarnerpaaq suua? Apeqqutipajuk, kanngunarnerpaaq. Kalaallit Illuunniit aamma aperisarami, kalaaleqatinnguagut, kanngunartoq, uannut tunngasumik eqqaasaqarsinnaavat. Kisianni oqaluttuareernikuuara. Apeqqut tullia. Kanngunartoq amerlaqaat ila. Okay. Aap, allamut saaginnassuugut. Nå, naamik, tassa, okay. Peqarpugut, kisianni okay. Taakku. Aap. Ja. Ja. Uanga naluttarfimmi tiginikuuvunga Spaniami. 16-iinnarnik ukioqarlunga nukagallap feasternikuulluta, nukkama paarisussaagamikka feriarluta. Taava aalakoonga taamani imigassartornermut ajorama, taava tassa nuannarinnarlugu tassa imigassartorpugut, sutornerpugut, tunguarnittorujorujussuuvoq immaqa liquoriisaannannguaq. Taava alakkuserama. Stripperimik iserpunga, nukkama paarivaanga, 14-inik ukiulik uanga, naa, 15-ileeqqammersunga 16-inik ukioqartunga. Stripperimiippugut, uanga angutaaniarsaarsuarlunga. Aa. Imeruni uanga paarissavara. Aqaguani uanga imeruma paarissavara. Angerlaratta, hotelitsinni isilerluta naluttarfeerujussuaqarama soorunami unnuk aamma matoqqasarpoq. Arpalersuarlunga tassa tigivunga, nalullunga ikaraarlugu qaqivunga. Taava hotelitsinni isilerluta torsuusarsuakkut, masattuinnaagama arpalersuarlunga slidesiutigalugu. Anaana ataata kunaat! Taava tassa iseratta sunngitsuusaarniarlugu ataatarput iseriasaarpoq. Isumaluppasittorujussuulluni tassami. Taava silattortuusaarluni soorlu. Nukajuna. Uanga swimmingpoolimut pissimmat. Oqaluttuarinerani kanngunarpallaarunnaarpoq kisianni soorlu immaqa torrannerulaalerluni uangaal tassami soorlu. Kisianni aamma Ai, tullia. Saassutsigaanikuuvoq Danmarkimi, annannikuuara. Qanoq? Tullia, apeqqut tullia. Naamik tassa taanna isumaqarpunga annittariaqarlugu ukiorpassuarni taanna, Nå, aallaqqaammut imaakkami. Nuka, oqalutsilaannga. Uanga massakkut taletid, 2 minutter, qujanaq. Tassunga killinnginninni, kaakaerrisaa akkeramik. Oqaluttuarniarpunga. Aa, uanga aallartilaarlara taava ilinnut killikkut nalunngilara suminngaanniit aallartilernersutit. Taava imaakkami. Sila taaneeqqapput. Taava uanga saassunneqarniarlunga. Taava, utaqqilaariaruk angajoqqaavut aappariikkallarama, ataatannalujuaannarnikuugamiuk kinaanersoq. Taava anaanarput asanalersoqqava taaraangama oqartarama, aa, ataatarsi takulaarsiuk portusorujuk niukkaarujuk, svenskimik ataataqarpoq. Taava kamaassimagaangamik anaanarput oqartarnikuu, aa, ataatarsuarsi. Irakarsuarmi ataataqarpoq, kingaa takulaariarsiuk. Taava aamma taakkua trækkit pigilaartigi. Taava taanna diskotekip silataaniilluta taakkua aggerput. Taava angajoq taakkuusaarluni. Uani taava Ja, og så Cillian var som min mand. Soorlu Nuka, taava eqqissilaaruk. Uanga oqaluttuarniartunga haami. Upperingaramikku. Ja, og så Cillian var som min mand. Ingerlaniarnertut kanngunartortaa piiarakku. Nå, okay. Aalakoorluni. Angut qallunaaq vikinger, oqaannaq vikinger, 2 meter angitigisoq. Taanna taassumaminngoq sakatsissimagami unannguaq, immaqa saluttuarluni meeraalluni 16-inik ukioqarluni. Taava anillappoq, imaalereerluni uunga saakkaangama pappiaraannagit. Taava, angajoq! Ajattartip taava kakkassuaq taava aruusuit. Taava tassa, qaalaassavara kalaallit immaqa arfiniliuvugut nukappialuit. Taava tassa anillariasaarpoq taanna. Aa, inga! Taava una, taakkuarlu, qanoq oqalunnersoq taava. Naa, ja. Taanna angingaarami soquteerpasingingaarami una kumaarannguaq. Taava kammalaatai aggeramik Italiamiukujussuit, taamaattunnguit. Taava annanniartaraakka taamanikkut nujakka takisuujusut isaruaqarnagit saluttuararsuullugit, umeqarnangalu. Taava ornikkaanni, hvad så, min ven? Nå, min ven, han er lidt, I skal ikke tænke på ham, han er lidt, Taava upperileraminnga. Åh, min bror, min bror, jeg forstår dig godt. Taava oqarlunga, jeg er fra Italien, lille ø, den hedder Knebos. Taava tassa upperivaat, ukua nipangerluttut tununnut nukappiaq, kalaallit, kalaarsuit tununnut malinnaarujoortut, annaqqarlutik. Taava taassuma oqarfigaara, ika, ingerlaniaritsi, ajunngilaq. Taava ingerlavugut annakkuummersuarluta. Taava Aarhusip hovedbanegård sila taanna naapipparput taanna angut kisimiilluni nikorfasoq allanut oqanngitsoq saneqqukkatta nukkama orneriarlugu kakkannerpaalluni qiviaramiuk nissaaffigereerlugu ingerlaqqippoq. Taava taamaalisorlu uanga tupallunga qanoq aamma ungasiani isigalugu biilit marluk takkuteriasaramik. Marluk taava ulikkaarluni. Taava inunnut ulikkaalerami. Illortaannguakkulupput Ivarti taamanikkut. Vores bedste håb. Ivart angineq nukittoorujussuulluni taava Ivart annalerpatsigut. Taava Taava tassa uanga tupannermut illoriaraluaraat annaqqatarami. Taava tupangaarama kuulasiarama miloriukkakka eqqoriarlugu uniorujorujussuarlugu taava aggeriasaramik nalullugu sussanerlunga aajuku ikiortissaqanngilagut qimaanniarama tiutittussaavunga. Taava tupangaarama anginersuaq tilloriarlugu mikinikasaq aamma tillukkakka ugguuna qimaanniarlunga. Annattariaqaratta taava tassa qimaavugut annallutalu. Angineq 2 timer qimaavoq. Assa. 2 timer qimaaneq immaqa ullualu oqaluttuarisinnaavara. Aap, aap. Taanna. Apeqqutullu. Aap. Suli piffissaqarami. Kanngunarpoq, kisianni tassa ilumoorpoq. Piviusoq kanngunarpoq. Aap. Tassalu Facebookimi apeqqutit angumerisinnaasat. Jamen, apeqqutaa. Atia, asiliuna, eqqaamanngitorpara kisianni, ja. Kisianni imaassinnaavoq piffissaqarussi Facebookimi quppernitsinni apeqqutit ilaatigut akiortulaarsinnaassagisut. Tassa marsilaarumaarpagut. Kammaginerpaanikuusaat meeraallaratta soorunami kammagittorujuuvoq. Kisianni inuunermut annertoortarujuuvoq. Kammaginerpaasara aperisimavoq taanna privatimik akiumaarpara aamma kissutaannalunngereerpat. Yes. Tassalu ullumikkut Facebookimi apeqqutit.